السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم بلغنا رمضان بروح أنقى وقلب أتقى وعمل أرقى يا رب يا كريم. صلي à tous. عواشركم مبروكة. وهنا إن شاء الله غادي نبداو مباشرة بتحضير واحد البشكيطو، واحد البسكوي هائل. قبل ما نمشيو لتحضير البسكوي غادي نرقدو واحد طريفات قطع ديال الستيك، نديرو ليهم التوابل ديالهم ونرقدوهم ونخليوهم. كل ما ترقدو كل ما تشربو كل ما ضربناهم بهاد الطريقه كي ياخذوا ديك التوابل وكتجيو هائلين. التوابل شنو هي شويه قبيصه ديال البزار ومليحه، وواحد القزبر حبوب اللي مدقوق، وواحد القبيصه ديال الخرقوم بلدي، وكنخليهم يترقدوا في هاد الترقيده كيجيو هائلين. Bien sûr, je viens de mariner ou je suis en train de mariner les morceaux de ram steak salé et poivré, une pincée de coriandre bien sûr, coriandre sec en poudre et bien sûr curcuma. N'oubliez pas de passer une pincée de curcuma aussi, c'est agréable. Et bien sûr pour les épinards, il y a le citron confit, le paprika, salé poivré et un petit peu d'huile. وهنا كان مباشرة كنمشي لواحد المقيلة ندير فيها بصيلة وندير فيها زويته، وهنا واحد القطع ديال الخيزو اللي كيتسلقوهم والبطاطا واحد نص سلقة. Bien sûr les légumes c'est les carottes, courgettes et bien sûr pommes de terre. Carottes et les pommes de terre, c'est coupé en morceaux et c'est-à-dire sans cuite à mi-cuisson, tout simplement, pour que ce soit plus tendre, tout simplement. Les courgettes, il faut les laisser, il faut les passer à la poêle directement. Bien sûr هذيك القريعه دغيا كتهبط وكتطيب دغيا، دونك بلا ما نسلقوها. وكنمشيو مباشره كندير هادشي في المقيله وكندير شويه ديال التوابل selon votre goût, bien sûr salé poivré etc. هنا كنمشي كنحط الاهم هما هاد القطعات ديال اللي كانوا مرقدين في التوابل ديالهم، كنجيو كنحطهم في المقيله بحال هاد الشكل وكنقلبوهم، وهما كيطلقوا داك الميها ديالهم، داك لو سوك ديالهم، وديك الخضيره كتشرب، وديك الخضيره كتعطي كل وحده كتعطي داكشي المفعول ديالها. اللحيمه كتعطي الخضيره، والخضيره كتاخذ من اللحيمه داك لو سوك وداك لو جو ديال ليغوم. Bien sûr, pour les steaks, je fais cette manière, juste pour que les légumes profitent bien sûr de sucre de viande, et la viande profite de jus de légumes tout simplement. Pour la cuisson, il y a bien sûr 4 cuissons. Il y a à point, bleu, bien cuit, voilà, ou saignant. Là, je fais bien sûr la cuisson bien cuite, c'est-à-dire les morceaux de steak bien cuits. على كل حال كندير واحد المعلقه ديال العسل خفيفه ظريفه، واحد المسيحه، وديك الحلاوه ومع ديك الخضره ومع ديك الخليط ديال ديك الصلصات كتعطي واحد النكهه، واحد البوينت ديال سكري سالي. هنا bien sûr je viens de passer une couche légère de miel, tout simplement, une couche fine juste pour que j'obtiens une sauce entre salé et sucré bien sûr. وهنا كنمر مباشرة باش نحضر هاد البسكوي، هاد البشكيطو فيه عناصر متساوية، يعني قد البيض زلافه ديال البيض كي كتشوفوا، زلافه ديال الزيت، زلافه ديال الفواكه الجافه، وزلافه ديال السكر. هنا نقص من السكر ودرت واحد 2 معالق العسل، وهاد الزبيب مغسول ومفزق ومرقد في الماء ديال الزهر من بعد، وعاد مبشور ديال جوز الهند واحد 50 غرام. Et bien sûr pour la préparation des biscuits, il y a un bol d'huile, bol bien sûr des œufs et une autre des fruits secs que je viens de hacher devant vous avec le sucre et le sucre vanillé bien sûr. Ou bien sûr il y a le raisin qui est trempé dans l'arôme bien sûr
de fleurs d'oranger. Et une fois que je mélange le mélange, je commence à battre les œufs. Les œufs avec le reste de sucre et huile, bien sûr. وهنا كنطرب مزيان داك البيض مع داك الزيت والسكر اللي بقى، كنطربهم مزيان مزيان مزيان، وكنزيد عليهم داك الخلطه ديال اللوز وديال الفواكه الجافه، كنزيد عليها ومع الجلجلان. Bien sûr, une fois je mélange le mélange énergiquement, comme vous voyez, je rajoute le reste des ingrédients. وهنا مباشرة من طربت مزيان هذاك البيض وداك الخليط ديال الزيت والبيض والسكر، زدت عليه الجنجلان وزدت عليه مبشور جوز الهند. هادو واحد القطيعات ديال لافاني، العويده ديال لافاني كيعطي واحد النكهه خاصه للجوز الهند، كنحيدهم غير خطا وطاحوا. على كل حال je viens de retirer des gousses de la vanille parce que toujours avec les noix de coco et le sucre, je mets des gousses de vanille juste pour les aromatiser tout simplement. وهنا كنجمع هاد الخليط ديالي وكنزيد الطحين تيبقى على حسب داك الخلطة السائلة اللي شفتو اللي درت دابا قدامكم. يعني la farine selon la quantité liquide que je viens de réaliser ou de confectionner devant vous, c'est-à-dire huile, sucre, etc. كنجمع العجينة ديالي مزيان، كنلمها وكنقطعها قطع وتنبقى نشكلها بالشكل اللي بغيت. Et bien sûr, une fois je boule ma boule, une fois j'obtiens une pâte sous cette forme que je peux façonner selon le goût, bien sûr, je commence à façonner mes biscuits tout simplement. وهنا نبدا نقطع هكذا وندير العجينه ديالي باش نشكلها بالشكل اللي بغيت. كاين عده طرق لتشكيل البسكوي، تيبقى لكم الاختيار. هذه طريقه كنديرها انا بسيطه كتسهل عليا المأموريه. وهنا مجرد ما بديت كنشكل في هاد التشكيلات شعلت الفران، عاد دابا شعلت الفران باش انا كنشكل، كنقاد في الطاوه وندخلهم ان شاء الله على حراره معتدله حتى وكان داك اللون ديالهم يولي ذهبي. اصلا فيها العسل وفيها واحد الفواكه يعني اللي شفتو جافه عطاتها واحد ديجا واحد اللون ذهبي قبل ما تطيب. اما الا طابت كتولي معلكه، كتولي هائله، هذا البسكويت يولي هائل. على كل حال il faut préchauffer le four, il faut enfourner les biscuits une fois ils sont bien, c'est-à-dire bien coupés et bien arrangés dans un plateau au four. Il faut les enfourner dans un four préchauffé à température moyenne, juste pour qu'il obtienne une couleur, bien sûr, dorée. Déjà, les biscuits, ils ont une couleur déjà foncée parce qu'ils contiennent du miel et des fruits secs, tout simplement. Et des raisins, bien sûr. Bien sûr, une fois c'est arrangé ces pièces dans un plateau au four, bien sûr, il faut les enfourner, tout simplement, pour une température, c'est-à-dire ambiante ou moyenne, à 180, juste pour que les biscuits obtiennent une couleur dorée. Et vous n'aurez pas besoin de mettre ces biscuits après au congélateur. Ça ne vaut pas la peine, puisqu'il contient une cuillère de vinaigre. Vous pouvez les arranger dans une boîte, c'est magnifique. Ils gardent toujours leur texture et comment on dit, le goût est magnifique sans les congeler. يعني ما نحتاجوش هاد الحليوات نديروهم في الكونجيلاتور، نديروهم في واحد الاناء اللي ما حدهم ما تيبقاو وتيعطيو واحد الرويحه هائله. تيبقى لكم الاختيار، تقدروا تزيدوا فيها واحد القبيصه ديال القرفه. وهذا البسكوي فيه واحد المعلقه ديال الخل
بقى لي الا نودعكم ونقول لكم بالصحه والراحه، والى اللقاء يا اصدقاء، وبالصحه والراحه. بيانتو غوفواغ ان شاء الله.